Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv los txog tsev na yom, kuv twb los tsev tau muaj ob peb hnub no lawm na yom. Ces hnub no ces kuj los los nag ntiav tsis ua dab tsi thiab, yog kuv coj kuv tus tub nram no na yom, wb tuaj mus yuav xov tooj rau nws na yom. Wb tuaj mus yuav ib lub xov tooj rau nws na. Los saib, saib na, tuaj mus yuav tau ib lub xov tooj rau nws tshiab kawg na yom. Kuv coj nws tuaj mus yuav xov tooj na yom, kuj zoo nkauj kawg thiab na. Kuv coj nws wb tuaj mus yuav xov tooj na yom, ces kuv tau ntev ntev lawm. Kuv tau ntev ntev lawm ces kuv tsis tau ncig dua, tsis tau ncig tej chaw no lawm na yom. Kuv tsis tau ncig cov chaw no lawm ces hnub no kuv rov qab tuaj ncig txog no ces kuv muab thaij rau peb sawv daws saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Saib na, kuv yuav muab thaij rau peb sawv daws saib ua ke na. Saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, hnub no kuv rov qab los ces kuv tuaj ncig cov chaw no dua. Teb chaws no ces thaum nyob ces sib tuaj tuaj ncig ua si los yog tuaj taug kev ua si lom zem na yom, tab sis kuj tau ob peb lub hlis no ces kuv kuj tsis tau tuaj ntawm no lawm, kuj tseg tau ntev lawm na yom. Hnub no kuv tuaj ces kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum kuv ncaim mus ua zog ces yog lub sij ceeb uas, thiab yog lub sij hawm uas thaum uas tseem tab tom dob nroj xwb na yom, tsis tau cog pob kws na yom. Ces yog li ntawd hnub no lawv kuj cog pob kws tag, pob kws los twb loj loj txhawv dawb vog na yom. Saib na, nplej los lawv cog ntsuab xiab na yom, kho siab kawg na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj tau ntev ntev lawm thiab ces kuv tsis tau tuaj ncig teb chaws no lawm. Ces yog li ntawd hnub no kuv rov qab los txog, ces kuv ho coj kuv tus tub no tuaj mus yuav xov tooj na yom. Tuaj mus yuav xov tooj ces kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib na. Ntawm no yog peb lub nroog na yom. Ntawm no yog peb lub nroog na. Yog sawv daws cov phooj ywg uas nyob ze ces tej zaum kuj saib thiab kuj tau pom tag lawm, thiab kuj tuaj ncig txhua lawm na, tab sis mas txawm tias nej leej twg pom lawm los txhob xav li cas thiab na yom. Kuv mus ntev ntev los ces kuv ho los muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces hnub no los yog ib hnub kuj los los nag kawg thiab tab sis kuv tus wb tuaj mus yuav xov tooj rau nws no ces tsis muaj neeg nrog nws tuaj mus yuav na yom, ces kuv nrog nws tuaj mus yuav no ces kuv muab thaij rau peb sawv daws tau saib ua ke na yom. Saib na, rau pob zeb pob tsuas zoo nkauj kawg na yom. Thov txim ntau no ib tsoom phooj ywg na yom, thaij no xwb ces nws kuj nyuaj nyuaj kawg thiab. Yeej rho xov tooj xwb ces kuv lub xov tooj los yog cov uas xov tooj uas xab yeeb xwb na yom. Tsis yog cov xov tooj kim kim thiab ces kuj thaij tau cov cov thiab na. Los thov nej ib tsoom phooj ywg txhob xav li cas thiab. Nyob zoo rau tsoom phooj ywg na yom, kuv muab thaij me me li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke xwb na yom. Es kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg uas nej twb pom thiab nej saib saib los yog nej kuj tuaj ncig ncig peb tej teb chaws no lawm, uas nej cov nyob ze es nej ho kuj tuaj ncig ncig dhuav lawm na yom, los thov nej ho zam lub txim thiab txhob xav li cas rau kuv thiab na yom. Twb vim tias kuv ncaim mus ntev ntev lawm es kuv rov qab los txog ces kuv ho rov tuaj ces kuv muab thaij li no rau peb sawv daws tau saib ua ke ib nyuag pliag li no xwb na yom, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas thiab na yom. Yog hais tias tej teb chaws no ces kuv ib txwm ncig ncig na yom, kuv ib txwm ncig ces thiab yeej yog yus teb yus chaw thiab ces ib txwm ncig ces ho ncaim ntev ntev lawm ces tsis tau saib lawm. Ces yog li ntawd hnub no ces kuv rov qab tuaj txog ces kuv ho muab thaij rau peb saib los kuv vam tias nej yuav tsis xav li cas thiab. Txawm nej tej tug twb tuaj ncig ncig ntau ntau lawm los thov nej ho zam lub txim thiab na yom. Es kuv muab thaij li no xwb os.